Misty Lee se dedica a crear los sonidos que hacen los zombies en el cine. Mira cómo lo hace. Él es Mohawk Bob y usa su pelo para promocionar a marcas y nombres. Si le pagas lo suficiente, se pintará lo que le pidas. Sophie, a very happy birthday. ¿Sabías que en Rusia sirven café con leche materna? No es una broma. Un grupo de mujeres lactantes vende su leche al café Coffee Smile. El dueño dice que venden alrededor de 50 tazas al día.